أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бугюнгю дарсыбыз, Аллагь буюрса, «Айюгьал валаддан», 38-нчи бет. متى تنفع النصيحة؟ Насигьат къачан пайда бере? أيها الولد. Гьей яш. النصيحة. Насигьат этмакъ, насигьат этмакъ адамгъа. سهل, енгилдир. Насигьат этмеге де рагьат. Но والمشكل, къыйын, والمشكل, къыйын, قبولها, أي قبولها, шо насигьатны къабул этмакъ. Шо насигьатгъа тынглагъанда, шо насигьатда айтгъан затны этмеге къыйын тюгюлмю? لأنها, неге тюгюл эсе насигьат деп айтагъан зат, في مذاق, чайнайгъан адамгъа, ай, татывун тапгъан адамгъа, متبع الهوى, оьзюню нафсына, гьавасына таби болгъан адамгъа, ай, чархы не сюйгенин этип тургъан адам бар чы. Ай, гьар гюн ашап, яшап, сюйгенин этип тургъан адамгъа. Насигьат тюз, герти зат чы, тюз зат. مر, аччы. Лучше горькая правда, чем сладкий ложь деп айта чы. Тюз затны сюймей адам. Неге сюймей? Къайсы адам бар сюймей? Оьзюню гьавасына таби болгъан адам сюймей. Амма таза адам ялгъанны сюймей, нормальный адам. Ачувлана ялгъанны эшитсе. Тюз затны сюе тюгюл нормальный адам. Ялгъанчы деп шону мысгъыллама да мысгъыллай. Пешемей шо адам, ялгъан айтагъан адамны. إذ المناهي, гери урулгъан затлар, محبوبة, сюйкюмлюдюр, في قلوبهم, шо адамланы юрегинде. Кимлени юрегинде? Ар чархын айтгъанын этип турагъан адамлар бар. Шолар айта, что запретно, то приятно деп. Амма юрегинде иманы бар адам, саякълыкъны гёрген заманда, ичкини ичегенлени гёрген заманда шогъар неприятно шо. Тюгюлмю? Шогъар ачуву чыгъа. Приятно кимге? Испорченный адамгъа, бузулгъан адамгъа приятно. Шо затны этеген адамгъа приятно. Англашылдымы? على الخصوص, хасокъда, особенно дагъы да кимге приятно шолай яман затлар? من كان, ким болса, طالب العلم, илмуну талап эте буса да, الرسمي, для галочки. Геле мадрасагъа охумагъа, для чего геле? Просто охуйгъан болуп гёрюнме геле. Яда арапча сёйлеп билемен деп макътанма геле. Англашылдымы? Шолагъа да гюнагьлар арив татли тиеди, гюнагь этеген зат. Неге? Охугъан дарсын юрегине амал этмеге тынгламай о. Просто макътанмай. Огъар да дарсда айтгъан булан, эртен туруп намаз къылыгъыз, межитге барыгъыз деп айтгъан булан, о ону этме сюймей о. Огъар къыйын о. مشتغلا, кимдир галочка охуйгъан адам? مشتغلا, занят болагъан адам, فضل النفس, оьзюню нафсын сыйламагъа, оьзюню абурун гётермеге. О, Магьаммат Мухтар бек биле, Рамазан, о, отличник деп, оьзюню абурун артдырма сюе. ومناقب الدنيا, дагъы да дюньяны постларын сюе. Ай, бек билеген болуп, учитель болма сюе. Бек билеген болуп, директор болма сюе. Аллагь учун, женнетге бармакъ учун, Аллагьны разилиги учун охумай. Англашылдымы? Гьа. فإنه يحسب, шо адам эсине геледи, шулай охуйгъан адам, гёземеллик учун, дюнья учун охуйгъан адам. أن العلم المجرد, янгыз биле алмакъ, охуп биле алмакъ, وسيلة, себеп, سيكون, болажакъ, نجاته, шону булан къутгъарылып. Ай, къыямат гюнюнде сораса, гюнде нече намаз къылма тарыкъ десе, беш намаз къылма тарыкъ дегенден о адам женнетге бармажакъ чы ону. Къылгъанмысан деп соражакъ огъар. Эсине геле, шо биле алса къутуламан деп. وخلاصه فيه, шо да, ай, шону булан освободить этежек оьзюню. Гьа, бар Макка. Сен билдинг, беш намаз къылма тарыкъмы деп, женнетге бармажакъ чы. وإنه, оьзю, مستغن, ай, этмесе, عن العمل, амалны деп айта. مستغن, ай, амалдан арек болса. Англашылды? Мустагънинни маънасы арек болса, عن العمل, амалдан. Шолай ким ойлаша? اعتقاد الفلاسفة. Философлар ойлаша. Башгъа дюньяны илмусун охуйгъанлар, олар айтып тура. Лишь бы адамлагъа уьйретсе бола тура. Бир де этмесе де. سبحان الله العظيم дей. Бу алим гиши язгъан китапны айта. سبحان الله العظيم неге айта бу ерде? Аллагь оьр болгъан, Аллагь арек болгъан олай биревню сёзлерине тынглап женнетге гийирип къоймакъдан. Удивляться этген заманда, «Ва, бабай, не айтып къойдунг сен?» деп айтагъан зат тюгюл. Биревге удивляться этсенг, яда бир затны гёргенде удивляться этгенде, «Субгьаналлагьил азим. Аллагьны ишлери уллу», — деп, «Субгьаналлагь» деп айтма тарыкъ. Билесиз чи? لا يعلم, билмей, هذا القدر, шу къадар, ай, шулай ойлашмакълыгъы шуну. Англайсызмы? Шу илму янгыз таманлыкъ эте деп ойлашмакълыгъы, шо гиши билмей шулай ойлашмакълыгъы, أنه حين حصل العلم, шо адам илмуну алгъан заманда, إذا لم يعمل به, шо охугъан илмусу булан амал этмесе, يكون حجة عليه, оьзюгер къыямат гюн Аллагьны алдында далил болажакъ. Сен билдинг, сен этмединг деп айтып. Шо далил шогъар гючлю болажакъ. О бириси билмейген адам бар эди чи, о мен билмей эдим десе, о да къутулмай. Англаймысыз? О да къутулмай. Неге уьйренмединг деп айтажакъ. А бугъар буса сен билме де билип, неге этмединг деп, бугъар дагъы да бек ачувланажакъ. كما قال, айтгъанда йимик, صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам: إن أشد الناس, маънасын охугъан эдик бу гьадисни. Лап да бек гючлю адам, عذابا, оьзюгер тиеген азабы лап да гючлю. إن أشد الناس, лап да гючлюсю, عذابا, азабы, يوم القيامة, къыямат гюн кимге болажакъ? Айталы, عالم, алим адамгъа. لم ينفعه الله, оьзюгер пайда бермеген илмусу, بعلمه, оьзюню илмусу булан. Оьзюню илмусу булан пайдаланмагъан. Шуну ерде дарсыбыз, гелеген понедельник болгъунча. والحمد لله رب العالمين.